Hola, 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 estamos en un nuevo vídeo para el canal de Iker el Feo. Y pues bueno, vamos allá. Estamos en un vídeo de San Juan. Y pues bueno, estamos aquí con mi hermano. ¡Yay! ¡Y guapo! Con mi abuela. Hola. Y con mi abuelo. Hola. Y pues ahora vamos a dar una vuelta. Y bueno, si vamos a algún sitio interesante, pues os aviso, pero por ahora voy a parar el vídeo. Ahora después, Mila, hijo. Después, Mila. Bueno, hemos ido donde hacen el mercado. Donde hacen el mercado hemos ido para dar una vueltica. Y no mucho, y ya está. Luego iremos a casa y ya está. Buenas chambelanes, nos dirigimos a un parque para jugar un poquillo porque mi hermano... Milán, ¿a dónde vamos? A un parque. Vamos al parque de las Gabarras, cerca de aquí, de Buenavista. Entre las Gabarras y Buenavista, ¿no? Allá. Y pues ya está. Nos vemos luego cuando empiece a grabar otra vez. Hemos salido del parque y ahora vamos a ir a comprar unos Doritos. ¿Sí? Luego vamos a comprar una Coca-Cola también. Vamos a casa a dormir al Milan y vamos a San Juan. Bueno, ya tenemos los Doritos y ahora vamos a casa a que se duerma mi hermano y ya lo acabáis de escuchar. Bueno, ahora vamos a salir a ver cómo nos corre Fox. Mirad, ahí. Pues bueno, vamos a ver. Que me mato. Aquí no está el Víctor, ¿no? Este es de las 9, ahora son las 9. Mi primo es a las 11. Mi primo comienza a las 11. Cómo huele a quemado, tío. Cómo huele a quemado. Bueno, voy a grabar un poco más de cerca cuando pueda. Bueno, un poco más cerca. Están girando y dando vueltas. Y ya está. Un poco más. Bueno, ahora acaban de poner ese de arriba. Será tanto humo. Es muy imposible para hacer una fogata. Que spoiler, va a haber fogata en este vídeo. Bueno, ahora están haciendo como un baile. Toma, toma, toma. En cámara, si lo pongo normal, se aprecia súper lejos. Súper lejos, pero en verdad estoy cerquísima. Bueno, ya se ha acabado. Bueno, aquí estamos yendo, o sea, donde tenemos que tirar los petardos y a la fogata. La fogata. La fogata se veía por aquí, pero no sé dónde está ahora. ¿Esa montaña? Esa, sí. Eso es. ¿Se ve ahí? Sí, sí. Pues sí, eso es inmenso. Ya lo sé. Es completamente inmenso. Eso. Eso es enorme. Ya lo sé. Es enorme. Se veía desde ahí abajote. ¿Quieres los guantes? Uy, qué susto. Ahora, ¿ves? Dios. Así tienes que hacerlo. Y bueno, Si no ha salido chispa ninguna. vamos a Pero solo antes ir que llegando. tienes que dejar caer, ¿no?
parece un tren. ¿Un tren? Sí. O un ave. Que va... Se la ha apagado. Bueno, cuando haga algo más interesante grabo otra vez. Para que veáis lo grande que es la fogata que van a encender. Madre mía, es enorme. Mira comparado con una persona. Es enorme. Encendiendo la fogata. Cuando se enciende sale eso. ¡Wow! Y bueno, hasta aquí el vídeo. Espero que os haya gustado y hasta la próxima.